Nyob zoo os tsoom phooj ywg, hnub no peb tuaj ua teb pob nraum Nab Khaus no na, kho siab tiag tiag na, paub tias cov vaj hav no mas kho siab tiag tiag, tuaj txog tej nroj tsuag no mas ntsuab xiab xwb os, kho siab heev li na. Cov no yog peb cov teb os, fab fab tas zog li na. Kho siab heev li os, nej paub tias tuaj txog nraum teb no mas kho siab zim xwb os. Ua cas tsis xav tuaj ua teb los tau tuaj ua teb li ntuj, kho siab tshaj plaws na. Pob saud no peb teb ploj ntais rau puag saum ub saum no ces yog peb nyob hauv qab teb xwb na. Kho siab heev li na, lub neej Hmoob kev zoo no xwb na. No yog peb lub tsev teb os, peb tuaj txog na, peb nyuam qhuav tuaj txog ntua no, tuaj txog no lub sij hawm no yog 4 moos lawm na. 4 moos tsaus ntuj lawm os, peb tuaj puag thaum 12 moos es peb tuaj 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 txog ntua 4 moos tsaus ntuj na. Ces peb lub tsev lub no, ob lub tsheb cav peb tuaj ob lub pem no, tuaj deb kawg nkaus li na. Tsoom phooj ywg, peb tuaj txog zoo no xwb na. Tuaj txog ntawm tsev teb no, no ces yog Nkauj Hnub, tus tim no ces yog Nkauj Hnub, peb tuaj ua teb na. Hnub no ces sawv kev tuaj mus ua teb os, tuaj txog puag nraum teb no na. Ib txwm nyob xwb, lawv hais tias wb mas xyov puas txawj ua teb li no yom, tab sis mas mam saib os, wb lam zoo no sis wb txawj ua teb thiab na. Kuj txawj tuaj txog nraum teb no thiab. Thaum nyob hauv nroog ces nyob hauv tsev ces kuj yog nyob ces lawv xav tias ntshe kuv tsis txawj ua teb no yom, tab sis thaum tuaj txog ces kuj yuav ua teb thiab na, kuj xyaum tuaj ua teb thiab na. Peb tuaj ob lub tsheb cav no xwb os, deb kawg kiag li na. Soj qab saib seb tag kis peb yuav ua teb cas rau nej saib os, mam thaij rau nej saib na. Yog hais lus rau pem no. Koj tuaj dab tsi? Koj tuaj dab tsi no no? Tuaj xyaum ua teb los? Tuaj tua nroj pob kws os, nyob pem tsev pem Xav Vam ces yog nav loob, tuaj no ces yog nav ua teb. Nav loob nav, plaub hau ces ntxhov txoog. No ces yog nav loob Nkauj Hnub Yaj tuaj, thaum nyob pem tsev ces yog nav loob, tuaj txog no no ces yog nav ua teb os, keej txhua yam na. Wb mus yos kab tsawb pem tej vas hav pem coj ci noj. Coj nej nrog kuv mus xawb kaus sob noj hmo na. Tej no ces hav kaus suab thiab hav qos dej na. Zoo nkauj tas zog, yog tias nyob ze mas ntuj tuaj thaij ub thaij no tej no, ntshe zoo nkauj heev li os. Yuav tuaj thaij nkauj tej no mas ntshe kho siab heev li os lawm, tab sis nyob deb dhau mus xwb. Nyob deb tas zog li thiaj tsis tuaj laib xwb na. Nej paub tias kaus suab mos tiag tiag, tej no mas mos mos na. Thiab cov kaus suab mos pog lug tej no xwb, kuv yuav mus de kiag ob tug kaus suab mos no ntag na. Nej saib os, kuv de kiag ob tug mos no rau peb noj hmo na. Ne, mos tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag, tshuav tus ntawm no thiab na. No yeej mos mos kawg nkaus thiab na. Ntxim qab tiag tiag. Ub, no kaus suab mas yeej qab lawm. Nej xyov nej puas xis tab sis kuv xis kawg na, muab coj mus hlab kiag ces do kiag ntsev do kiag kua txob los li ntawd los yeej qab na. Ho tsis ntawd ces muab nws coj mus kib kiag no, kib rau kom ntau lees no mas qab noj kiag mov ntsw mas qab tiag tiag. Yus tseem es yog hom es qab qab los thiab mas qab kawg nkaus na. Nej paub tias muaj tsawg tsawg zaus na lub sij hawm zoo no na, mas tsis xav tuaj nraum teb no li. Nej paub tias kuv tub nkeeg tsis xav tuaj nraum teb no li os, tab sis mas tuaj txog nraum no mas ho zoo nyob tsis xav mus tsev thiab na. Cas xis xis nyob thiab tuaj nyob tau kaj kaj siab tas zog li na. Nyob tau kaj siab os, tab sis mas tsuas yog tias muaj qee tus tib neeg nyob rau tom qab yus tseem nco nco yus thiaj xav xav pem tsev xwb na. Yog tias tsis muaj tus tib neeg yus nco nco ces yus tsis xav pem tsev na, nyob nraum teb no xwb na. Tab muaj tej tug tib neeg yus tseem nco thiab, xav xav pom thiab no ces thiaj xav mus tsev xwb os. Qhov nyob nraum teb no mas kaj kaj siab na. Tsis xiam qhov niag tsis muaj xam nyas li thiaj li tsis tau nrog tus neeg yus nco tham ces thiaj xav mus tsev xwb. Yog tias muaj xam nyas ces tsis mus tsev li os, tuaj nraum teb no thiaj kaj siab xwb os lawm. Niaj hnub tuaj nyob de kaus suab noj no cas kaj siab kawg li os. Coj nej mus nrog kuv xawb kaus suab noj hmo. Ntxim qab heev li na. Ne, xawb tau los tib co ntxim qab zoo li no xwb na, mos mos tas zog li os. Zoo siab na. Los nrog peb noj hmo na, peb twb ua hmo tiav lawm. Tuaj ib hnub no tuaj puag thaum 12 moos ces tuaj txog nram teb no ces tuaj ua hmo tiav na, mus de de kaus suab los tab sis mas tsis nco qab yuav tau peb lus fawm tuaj ces tuaj hlab fawm tham maj xaj noj ntej tag kis mam noj kaus suab na. Ntxim qab tiag tiag, los nrog peb noj hmo na, qab heev li na, noj mov nram teb no qab qab tas zog na. Ua fawm xyaw lub xib noj, noj tham maj xaj xwb na nyob nram teb no. Ntxim qab tiag tiag li na, los nrog peb noj hmo, nrog peb noj hmo na cov phooj ywg na.